bara nóg að blása bara öll í dýn. Já, bara svona og þá... Það hefur ekki áhrif á kastið. Takk fyrir. Nei, allavega ekki þetta sko. Ég segi það sko. Það var ekki reið. Bara reyðing. Það var svo stjúpt inn hérna. Já. Ég að fá styrkjum. Það var standað, það er ekki sínt. Ég ætla ekki að sitja og horfa á. Ég opnaði hurðina aðeins, þannig látið vita ef þið finnið eitthvað dragsúk eða eitthvað sem getur haft áhrif á píluna og ætti Ég ekki að held gera það. að það getur myndað fullt öðrum afsökunum á það að finna myndin. Já, fyrst að fara illt í hendina, Já, svalítinn og gráði börn, illt í litlu tanni. Þetta er gömur aðsöndur. Það byrjum alltaf þess. Vindurinn hjálpa henni, þetta er ekkert eðlilegt hjá henni. Já, þetta er bara vindurinn, það er ekki ég og hún skrifar. Tóni, þú veist ég er með beitta pílu hérna sko. Já, ég veit. Passaði þig. Það er rosalegt að hann geti ekki farið á móti út af því að kasta hérna pílu. Það er liðlega aðsögur. Ég verði með henni enda í mér af mótinu. Bara vitni, fyrir þess að pílu. Síðast við spilum hann að geta á pakka á hann saman. Hæ? Það er svo langt síðan. Það er bara rými fyrir bæringar, eða ekki? Jú. Alltaf. Erum við tilbúin? Það er ekki klálega. Maður tapar fleiri leikir heldur að vinna fyrsta leikin. Já, fyrir að Maður tapar fleiri leikir heldur að vinna. Já. Ok, þá búla ég. Það er grættur, hún að byrja. Uss. Það er ekki eins og virðingu fyrir konu. Ég kent hún. Veitum það. Já, byrja vel. Allar, það er betra. Það var 50, ég var alveg.
Það er smiss. Já. Nei, Kristín.
Hvað er? 17.
Sömuleiðis. Já, 66. Akkurat. Hversu flókið getur þetta verið? Passar. Já. Takk fyrir legin. Okay. Takk fyrir. Djöfussu skita. Já. Nei, ég tekur þessu. Já, með þetta. Já, sigur. Fannstu? Ég vann. Riki, þú bara leggur út, kallið minn. Hver að sjá um riðin okkar? Ekki Antonio. Þetta fór 8. 3-2. Kitta Rúnar. Byrja, vinnur. Gangi vel, mestari, góð töflu. 2 og 4 og Kitta skrifar. Er ég þá bara komin í frí? Róbert, hvað varst að ringja Ell og segja að það farið á mig í sjófrun? Ha? 2 og 4. Þú ert læg. Nei. Alveg. Og Guðmundur. Hérna líka? Það er bara... Ræða til. Fórstu það að tala? Já, það er ekki þá. Í fyrsta leiknum, það er ekki geta. Ha? Ég náðu ekki að skjóta múti í fyrsta leiknum. Tókst þú ekki fyrsta leikinn? Leikinn, það tók ég. Þú ert fyrst. Ég bara, jú, þú gafst ekki, þú varst ekki á leinum. Já. Helviti seinn. Guðmundur er finnendur á blaði. Er hann finnendur? Já. Þá byrjar hann að búla.
eða? Það er góð. Já, kannski einn kúr? Bara einn kúr? Hvað er Já, bara mjög það. Gulli? Já. Þú er gulli? Það er gulli. Já. Ingibjörg, hvar finn ég linkin á þetta? Veistu það? Já, ef þú fer á YouTube, Já. þá heitir það bara Live Dance Iceland. Hvað er það? Heitir það bara? Live Dance Já, Iceland. auðvitað. Takk fyrir leik. Já, bókarinn ekki eins og komin. Nei, ég var að senda hann út. Hún var smók. Já. Það var nægur, hún jafnir þetta í. Við erum fóðleikunum núna. Skilur það okkur málið það? Nei, hún vann með 3-2. Við erum leikum svo, en Rúnar svaraði. Ég var ekkert að reyna á mig. Bara hitu upp, það fara 4 upp. Já, það er samt eitt sem við skilum eftir. Þessu. Já, það verður ekki Rúnar hún förstu við, hann var bættin í riðilum og við erum eitthvað BS. Engin skrifa. Já. En hann er þetta, hefur á kostin, hann er þetta að vinna leiki. Þetta er tilbúið. Já, Þú ert að búla fest. og ég var búluvist. Já. Herru, það er hann Guðmundur sem byrjar þannig að leik. Ratsi, kom ekki vel. Gangi ykkur vel. Sem er leðskip. Það er margir að horfa. Vonandi ekki margir. Vonandi ekki margir. 1000 manns eða ekki. Ég veit ekki, hvað er það? Já, það segir meira heldur hvort það er leik eða kannski. Þessi tveir sem tapar líka, þá er leikur sem þú vannst. Já, Þannig að þetta Rúnar var einn leik. Leikur mínus eða lust. Svo er þetta reikna í hlutum og allt, sérðu þú frá aðeins frá vannstændinu og það
Já, ég myndi það. Gott að heyra þetta. Svona rétt undir.
Þetta nú meira stressing. Það bara ekki. Það bara fyrsta leik. Hvernig skrifum núna? Tóni, Rúnar og þú skrifar. Mín skrifa. Tóni núna, Tóni byrjar að búla. Það taka 6 að búla svo? Já. 6, já. Það Rúnar að byrja. Ekki var strákar mínir. Leggur.
Það 66 eftir. Já. Ég það. 18 plus 8 er 26, 17, nei 8 er 43. Ekki? Já. Leggur. Þetta er 77, 98. Já. Já. Þetta er 74 gerðin. Hvað er 42? 2. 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
Ég ekki alveg viss að þetta sé rétt orðið. Nei, ég held að það sé komið eitthvað annað orðið en það. Já. Leggur. Almátt við. Ef ég var ekki á bíl, þá myndi ég hengta 2 bjór á mann, sko. Eða ekki meira. Almátt við, það bara skömmustlega. Það spjaldi kvöst. Tjúni, mann. Leikurinn leggur að byrja rosalega vel, það var bara ógeðið klárt. Já, ég sagði bara að vera mættur bara og svo bara útskottir eitthvað. Það eru skvísurnar. Fjórir, Ingibjörg, Gittu og Rúnar Skrúðan. Það er mikið með það, það er bara mættur. Það er ekki, það er verið naglið. Það er vant ákveðin í það. Fyrstu leikum. Á ég að búla. Já, er það ekki? Jú, þú mátt það. Takk fyrir. Það leiða þér að byrja. Já, takk aðeins fyrir. Takk þetta þér. Það er að hælsa vel. Gangi vel og góða skemmt. Sömuleiðis. Gangi vel, Rúnar. Já, sömuleiðis. Heiður að fá að skrifa hann.
menn sko. Róðið sko, röðmikið. Ekki þetta vil ekki leika. Nei, Þetta er rámlega bara. Það er ekki aldrei sért úr.
6. Já. Það að setja inn. Átna. Þetta er betri leið. Já, já. Takk fyrir Þessi leið er auðvitað. Já, Já, þú færi 19 og þú er 22. Já, ég vil fyrir. Ég var að reyna 11. Já. Æ, djúlistulegin. Takk fyrir. Þetta er fínt. Nei, mér finnst þetta fólk skemmtilegt. Koni og Guðmundur og skipta þær slag. Ég veit hvað ég og ég kom þá. Hvernig voru það? 3-1. Rúnar. Nú er þetta. Það er ekki smá. Já, hvað? 3 og 2, það er að koni. Þú ert að finna þig. Þú ert að finna þig, já. Það er 6 bílar. Yes. Hvað, akkur er mér svona erfitt? Ég held að... Ha? Já, ég held að. Hann sé nær. Hann? Hvor er hann? Hann er nær. Ok. Þú ert nær. Hann hinn. Gangi ykkur vel. Takk sem leiðis.
gerist. Þetta bara... 21.
Hvað getur þetta? Þetta er 40, þetta er 100. Fyrirgjöf, það er ekki að snuða þig. Nei, þetta er betra kannski en að gera það. Ég veit ekki að það er búin. Mínar ánægð. Hver á að búla? Rúna búla þá? Bæði búla. Ég hef unnið í kvöld, það er búli. Þú verður að passa það því, sko. Ef ég vinn búli þá vinn þú leikinn, eða ekki það? Við skulum semja um það. Ingibjörg. Ég skal æfa þetta búla. Og Ingibjörg vann. Yes! En ég heit ekki búlið það. Það var ekkert næst. Nei, ég verð klar á henni fyrir. Ég tröfla henni fólk. Alltaf að tröfla. Há, henni þú leikinn. Ingibjörg er Já. So you're telling me Ég ætla að mótmála there's það. a chance? Ég sé það játt. Nei, það er bara búin að dama. Það er gott að það sé ekki var hérna. En það er var. Ok, vel. Ok, vekka við þér. Er það sömulegis?
40. Veitum það. Jimmy. Vad närmare det regnar. Hún alveg upp við þetta. Nýttu þetta? Fjórir fyrir ekki. Takk. Það ekki vandamál. Til 64
því sérstætt. Jep. Leggur. Åtta ut i den, bra. 800. Hvað er þetta? Eru 73 gerðir. Go for it. Jafnaði. Já. Leikur. Sömuleiðis. Refsing fyrir að ekki bara beint í þetta. Snúaði við. Eftir að snúa við, bara nefnt í það snúið svo við. Já, ég... Það þurfti bara að vera ákveða að kóki. síða svefna. Hún gerði þetta að mín áður. Það var skrifað inn. Nei. Það var ekki skrifað inn. Og þið sagði þitt hlutverk. Kirta Tóni og Ingibjörg. Where's my pussycat? Jalla er þetta. Ok. Það var frí. Já, ég skemmt í. Já. Ég getur bara dansa okkur utrúsmest. Nei, ég get alveg trúið því. Svo líkir við. Það er svona, þú veist. Þannig. Það er svo eins og svona. Já. En það er Sjá hvort það var að... nógu líkir eftir. Fylgum minni hér.
skítlétt. Fyrir finnendur. Hvað er þú? Dömunda fyrst. Dömunda svo. Já, það er rétt. Þrjár viðbót, Óli. Já. Nei. Já, bara lefa svona að byrja. Aðeins. Hvað er það þetta er? Gangi ykkur vel. Gangi ykkur vel. Hvað skemmtur? Ég er að spila. Lucky number 7. Svo við tveir.
Það er einn eftir. Takk fyrir. Það var bara í búlstað. Tekur hann reik? Ég vil maður kenna að reikna. Það er bara að slíka.
Lite bättre. Det går inte att få det. 29, hvað er þetta? Hvað séu í? Takk fyrir að vinna, því að rúkast okkur í því. Ég er bara alltaf nú. Ég er ekki allt. Það er úr sem skóm. La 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 la. Já, það er sjans. Það er sko... Hvað var að frétta það í þessu leik? Allt í byrjun. Fokking gott. Það er þar sem að fyrir að gulla á móti G, F og G og neyskrift. Tón. Finnst þér tón? Jæja. Já. Man ekki hvað fyrir. Hún var Fernandur. Bara klárir ég að Þetta ekki? Jú. Guðmundur. Og þú er. En það snúi eitthvað spjaldinu hérna. Hvor áttina? Já.
25 metri. Bingo. Nei.
Þú sér 18, þú er 7 eftir. Það ætlar ég að gera það. Tók 3 dobla. Hvað 57 fyrir? Já. Ja. Sorry. Aftur. Stuður í. Halda meðaltalinu.
Þessu. Skora hrikalega, svo greitt á drópaði. Já. Kannastu þetta? Já, það var fyrir rosalega síðustu leikur á flótri hérna. Það stöða lengi af þetta. Já, því leikjarnir minnstu verið þetta. Ég skrifa. Hvað segir það? Kitta, Ingeborg skrifa. Kitta, Ingeborg. Konan er að mæta. Hún er bara á ótteinu og ég get ekki spila með það. Þetta var ekki svaraði gott hann. Það verður að kalla í mig. Já. Látum við vita að það er ókallt. Já, ég er ekki. En ég held að þetta sé nauðsynlegt. Hvað er í gangi? Konur. Eða bíkjur. Já, ef ég vinna hann, já, þá er það. Guðmundur byrja að búla þegar þau eru tilbúin. Svo ekki taka út hérna meginn því ég sé ekki hérna, þannig ekki taka út hérna meginn. Næja, ok. Gummi á að byrja að búla. Það er skemmtinn. Láttu bara stólinn hér. Já, og þú getur bara að leiða svona öllítið. Er þetta fyrir ykkur? Það myndi aldrei skjóta hann niðri. 25. Uss. Næstu það. Ég er svo kurteis. Já.
Þetta er alveg svaka út. Nei, Kristín, hættu þessu.
byrja þessu. Sextán. 16. Leikur. Takk fyrir leikinn. Hefur þú aldrei spyrnið frá botninum, maður? Nei, Jú. smá stundum. Ég meina... Ég er ekki algjöræfill þó ég sé kona. Nei, þetta var ekki alveg mjög orðin, ég stráði henni síðaði við þessu. Ég var að tekja tilbaka. Var þetta síðar? Nei. Þetta var skrifa. Í 5 á skrifa. Það er fyrir Tony og Ingibjörg og Rónarskrif. Já. Það er 5 mínútur. Nei. Já, hann spilaði þarna og hann spilaði í Smith og Tony. Gangi ég inn í mér, sko. Já. Já, ég er bara góð, sko. En Tony, hvernig fór hjá mér og Rúnar? 3-1 ekki? Jú, það er 3-1. Þú komst sterkar tilbaka og tókst hana 3 leiki í þess á fyrsta leiki. Varst þú að skrifa? Nei, ég fylgist með það. Varst að fylgjast með mér núna? Já. Varst að segja mig? Ég var raskinn. Þú sagði það, ég sagði ekki neitt. Nei, þetta er óöflið. Þetta er óöflið. Já.
okkur? Þannig verður ég lungum bara. Það var svona að kenna þér eitthvað núna. Ha, já. Er ekki búin að skrifa alla leikina mína? Bara að skrifa þér minn? Ég er búinn að vera, já. Er þetta? Búinn að vera svolítið með þér í liðinu. Já, skrifa við. Það var finnandi. Finnandi, það er finnandi, ég er líka fjál. Ég. Yes. 60 eftir fjál. Til það. Jú. Höfum við byrjað? Gangi vel. Gangi vel. Þér vel. Flókið reikningur.
Nei. Ég er borta bíl. Segir ekki góðu síðasti? Er það þessi góðu síðasti leikur? Við erum eitt leika. Já. Það segja það. Góðu síðasti. Þetta, við erum, við óskum fórum. Já. Ekki. Og svo þú leik. Já, þú leikur. Laga hjá mig var 117. Já.
12:54 eftir. Þetta er 54 eftir. Nei, 48. Takk fyrir leikinn. Takk fyrir að skrifa. Já. Vel gert. Það var aðeins betur á hana ekki. Já. Ná, já. Aðeins betur aðeins við þeim 58. Þetta var eitthvað voða að konum með að byrja. Skítæll, það var Og svo er bara skítæll. Það er bara skítæll, sko. Fílar hana. Konum voru flengur og flengur. Skipti skóli. Já. Ég bara fann ekki að það var eitthvað. Þeir eru ekki alls ekki útlæður. Já, já. Mjög það eru bara strítið kannski ekki verið sitt eins og núna sem það var að prófa hann. Rúnar, þú þarf bara að skrifa í útlæður. Þú þarf bara að skrifa í útlæður. Hvað ég ekki bara heim? Já, ég myndi bíða og taka skrift í eitt leik svo það ganga betur fyrir sér, sko. En það er fyrst, þú veist, stefni en bara svona upp á móti. Já. Það er þetta, já, ég gátt að það sér í það er þannig. Kurteisis. Það er samt að ég sko 4 tölvum. Hæ. Er þið búin? Já. Já. En þig? Ha? Já, búin þið mættur. Ha, það er ekki bara. Já, ég vissi því sko. Ég vissi því. Ég held að, já, þú veist það sko, það er svo okkur sko. Já, þú veist að keks og það hægt sko.
Ja,
Hvað ruglið ekki lagi einhvern veginn?
Ekki vera stressaður. Ég er ekki ok. Það er einu fyrir því. Það er einu fyrir því. Þú veist hvernig ég er. Ég stressast ekki. Sko, ég var að bóra í nefið og geta það og svona. Er það ekki? Já. Ég held ég spili betur. Það ekki? Kamera. I'm impressed. Fyrsta skipti sem ég kasta hérna inn. Þið saman í kasta á. Ok, þessar sjö. Ég er ready þegar þú ert ready. Já, ég tek bara 3 ára hérna. Hver á að búla? Þú byrjar Andri. Ég.
58, allt þessi þinn.
24 Semplaði þetta líka. Það er bara einu pílu. Það gengur allt. Það stóð sem first to four. Það komið ykkur líka? Í 3 núna? Helvítið það komið. Það er alltaf með skóli. Það er bara hann í átt að þessu síðan. Nei, ekki vanda mig. Cancel save, cancel save, cancel save. Sorry. Klassa dóngið það. Hver á byrjana?
Loksins.
Aftur líka? Jesus Christ. Það er ekki. Það var ekki.
Það er rosalegt maður. Jafn leikur, þú veist, allir leikinu. Já, þetta var bara... Það er útskotinn. Þið eru jafn góð. Þið eru vel. Ves. Þetta var svæg. Ég skal veikuna, ég sagðist aldrei stressað, ég var stressaður með það. Heitir ekki neitt með listu? Nei. Svo líka óþægum með þessu myndælinn. Ég veit ekki, það er bara eitthvað pínu óþægt á hana. Nálega. Þetta var ríkalega jafn leik. Hann komst í 3-0. Aha. Ég fæ Lukas. Ja, zit er wel nog. Hier gaat het niet, maar waar zit het zitten? Ja, maar dat is eigenlijk goed. Já, Rocket. Ég drýði með því að Fatt það. Júsús, þetta þess. Þess? Það verður þess. Þess? Á hann ekki að byrja að húla það? Hvað er það að byrja að húla þig? Já, ég veit ekki, við byrjum bara svo sem var efni. Ó, já, þeim gerði... Hvað er það? Þess. Tels. Byrja ég 6 hvað?
Blöðin.
Later on, let's check what was good. No. Það var kannski ekki mynda á hana, sko. Jæja, Smári. Ert þú að skrifa það eða? Já.
velja hérna. Og 6. Náðu þú því? Já. Ok, já, 26. Nei, Sigurður. Jú. Ekki ég veit það.
Getur ekki. 90. Það er Er það búin og svo er það? Ég held það. Gleymað þú? Já, gleymað þú.
Ég var með þessi sáttur með það. Ég var að það búið, ég var reynd að það. Það getur ekki að veita hvað í gangi hér. En veitu, vannst þú það? Ég var Það er auðvitað, ég ætla að koma að fara að hans. Já, takk fyrir. Það er seinna. Sem ég er með.
voru að sviti í raskafann. Já, það eru bara 3 það hjálpar. Það hjálpar. Shit.
Dit is staal tussen. Ah, dat wil ik.
skrifa. Þetta skrifa hérna? Já. Og ég ná í hann eða? Nei, hann var að klára leikið svo. Það er búinn? Já, ég sé hann var að klára hann. Erum við eitthvað sumarfrí í sumar? Já, þetta er 3 vikur bara. Nú er við 5 vika frí. Ætlaði að fara eitthvað? Já, eitthvað innanlands og fyrir til Tenerife í 11 daga. Við erum heima í... Tenerife er geggjað og við farið, en Tenerife er sumar finnst mér vera... Já, við erum að fara á glataðan staðar, sko. Já. Það er ekki heldur að segja. Já, Ég tók þetta eftir á Björnbræði. Það tröflaði mann svolítið, sko. Já, ekkert að spáði. Ég varst að klára leikið, ég var ekkert. Nei, ég er bara. 9 bílar á. Það var bara að gera. Þegar ég sá á móti hverjum voru það upp á þurfti þá rakið bara að það sem alltaf að skrifa, sko. Þú ætlar að kontos eða ekki? Já, Tails. Já, það er rétt. Níu bílar fram með þá. Hvað segirðu? Já, 9 bílar fram með þá. Þetta er það. Hérna? 9 bílar. Já, ekkert mál. Góða skemmtun.
Þetta aftur svona first to four legs. Það voru sundsvæður.
106. Steinn einn fyrir mig. Kekja. Það er þessi líðar. Sjóðandi heitur. Saman hvernig úrslæðinu voru við til elskar strákar. Þetta er bara hringaði spjall. Takk fyrir. Þú varst sjóðandi. Þú var 78 á úrslóðsum prófslega. Já, ég bara tók þetta úr að við verðum að finna mig í kvöld. Bara, þú eru það síðastæli. Eitthvað það gert.
Kristján Birna, hún er. Ég er enda sko þegar ég kasta, Svo sérðu þið þá fer ég hérna og sæki, þú veist, mér finnst betra svo að labba hér. Ég horf hérna og ég sé á skjáin, það er trubban. Já, það er þetta góðapunktur. En ég hérna... Ég sé pínu að lenda á skjáin, ég sé að lenda á og svo sé að landa það bara á því að þetta er nægir að beina því saman. Þetta ætti ekki að vera svona. Nei. Við erum samanlega. Og hún á ekki að vera svona framan að beitt við framan. Við erum samanlega sko. En hérna, það var ekkert sem truflaði mig í kvöldu sko. Ég er sko, ég spilaði ekki með því. Það er rétt stef að vinna í
plays, spilaðu þinn leik, bestur. Það bara svoleiðis. Hope to play better than against you. You know how it is. You play against shitty players. Of course I know. You will be shitty. No, it's not like that. No, it's, he was playing quite good, but he was not that tired. Now I'm like completely wasted. I have no power to throw. I cannot find this, relax. Rhythm lag. Arnar. Já. Heads. Það er heads. Þú má taka 3 en ég skal taka, ég vil heads. Heads. Green. Já, kom tail. Já. Já, ok.
ekki? Jú, ekki. 60, jú. Og hún leið, ég var ekki alltaf með þessu.
70. Nei, 73, já.
16 eftir, ekki? Jú. Já. Takk fyrir leikinn. Takk fyrir leikinn. Varstu ekki viss, Lukas, eða? I don't know what's going on. Red? Bad. Good. This is very good. First two was terrible. Yeah, first two was not good, but then he came back with a good comeback. Too good for me today. Really, I don't know why I am so far. Not playing well. Ég er að segja, heads. Það er þá 6 núna. Hún bensi björn. Lukas. Já. Það er ekki. Það var búl. Rauður. Líða aðeins, strákar. First to 3 legs. Hvað stuttan? Best of 3. Langaði heim. Best of 5 legs. 9, búm. Kekja. Gangi ykkur vel. Takk. Ha, vilt þú koma með okkur heim? Eða Gunnar bara? Vilt þú ekki tekið hann heim? Nei, ég get það svona heim. Ert þú að keyra? Já, ég veit. Allt í, já. Allt í.
Strange.